Puilano mwtwi boktobyo rwna thangkhai BJP, CPM, Congress leader rok tamo kok sao muitu wngbai. Ang oro achugwi YouTube nai tongmani khwnatokya kokmangno sama khwnawi. BJP ekta Hindubadi dol, nok jotono siwai. Hindu party no borok. Ar tini kwchang laiwi ang to half shirt chumjak. Oro sobche kwchangmani bujinai khe Animesh Debbarma, karon bini oro ri kwrwi hai. Kwlwi tongo ang bisingo hai. Pus mas ni no tabuk kwlwi. Pus mas o kwchango. Hindu sastro mote Pus maso kabo kailaiya, bobo borlaiya, kuno samung kaham Pus maso Hindu dhormo khainairok khlaiya hai se. Omo kok hai se. আমি চ্যালেঞ্জ ছুড়ে বলছি, পৌষ মাসে কোনো হিন্দু ধর্মের লোক ভালো কাজের সূচনা করে না। Kintu chwng nukha, BJP Tripura rajyo o Amit Shah phaiwi Rotho Jatra ni suchona khai klang khai Pus maso. Mo tamni porichoy sai ma? Pus maso jehetu Jono Biswas ni Rotho Jatra chengkha, Pus mas wngkha Hindu rok bagwi chengmani mas ya. Mo theke proman wngo BJP agami Bidhan Sabha nirbachon o sorbonash wngkha jenai borok, borok tei BJP ya. Bokhorok ses bung. Teibo naidi, BJP rok prithibini sobcheye kotor bodol. আমি রাজীব ভট্টাচার্যকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, প্রতিমা ভৌমিককে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, পৃথিবীর সর্ববৃহৎ দল বিজেপি। এটা আমার কথা না, এটা আপনাদের কথা। Borok tamo khaikha, asta bolo agi jonosabha khairikha Modi phaiphuru chair rwi borok twi maliya. JP Nadda সর্বভারতীয় বিজেপি ni সভাপতি phaima se Umakanto school o se mat chikono jaga sei ma tlangkha tangwi borok kwrwi kha hai se. Tei kaisa norok nai naidi, Tripura rajyoni taklaini calendar o, eibarer calendar e Swami Vivekanandoni জন্মদিন উপলক্ষে কোনো ছুটি kwrwi. Tarpore bo Astaboli moidano jonosabha khaina katenan bagwi, Umakanto tlangnan bagwi se ছুটি ঘোষণা khaina ma tlang suaite. এর থেকেই প্রমাণ ভারতীয় জনতা পার্টি no Tipra Motha agami Bidhan Sabha nirbachon o 34 theke 38 ta seat dokhol khai chwng ses khainai balnai. Borok jeseba kok kotor jat. Tarpore phaidi nini Jonojati Morcha ni leader rok. Oro Suresh Chomuni o phai hap naiwi BJP ni flag mang kuplu. চারিদিকে কল্যাণপুর থেকে তেলিয়ামুড়া সারা ত্রিপুরা রাজ্য লাখ লাখ flag kaikha borok hai. Tobe BJP rok muitu narakthung, flag vote দেবে না, মানুষ ভোট দেবে। Borok se vote rwnai hai se. Eibabe kamla ririwi, hajira riri flag kairimani, jonogonni puisa dongso khaimani, jonogon kintu jobab rwnai. Jonojati Morcha 2018 salo khe sajakha BJP ni wansa neta rok bai, Tiprasa rok sadi TTC rinai, TTC ni kok saka Reboti Mohan Tripura, Rampodo Jamatia tini ang proshno khaio, আমি প্রশ্ন করছি আপনাদের, TTC biyang kwmai thangkha nongni Tripura Territorial Council, abo kwmajakno, borok kha wansani gulam, aphuru dagejakha sadi aphuru saka, আর এখন সেই বিজেপি নেতারা বলছে, "রামপদ বাবু চুপ থাকুন, tabuk khe siring." Tahole Tiprasa rok thani ani proshno je gulam rok, buini se gulam wng tongnai rok, Tiprasa ni bagwi borok tam kaham khainai, borok mungsa khaimaya hai se. Tamkhe tamsa BJP rok? আমি বলছি, বিজেপির নেতারা বলছেন ডাবল ইঞ্জিনের সরকার দরকার। Elaka unnoti tubuna khe double engine nango. Kok phirok di Tipra Mothani warriors rok. Ha? Double engine sorkar nango. Double engine ni sorkar tamo khaika thangnai 5 bochoro? ADC elakani ek ekta lama tini khuak buak jotto kwbai hai je. Omo da double engine ni samung? Ar Bharatborsho ni bwkhak nai di, double engine ni sorkar ni birud khaiwi tini Orissa o BJD party 15 bochor, 20 bochor sorkar o achuk tongo. Telangana Rashtriya Samiti double engine ni birud khaino tini Telangana develop khai tongo. Ar Tripura khe Tiprasa rokno phai sao, Pradyut Manikya কিচ্ছু করতে পারবে না, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার দরকার। Ni double engine, oroni borok jodi vote bwchaya khai, chwng kunu khaimaya takhukrok. Bharatni Songbidhano omono swiyo gram pradhan a gramni borok mangnai, MLA wngnani o rajyoni borok mangnai. Ar jodi Bharatborshoni phatarni borok phai oro develop khaimano hwnkhe, MLA phatar borok phai bwchai mankhamu. Kintu Songbidhan ki bole? Songbidhan omo sao, Tripurani montri MLA wngna khe Tripurani borok mangnai, Poschim Bongoni mukhyamantri wngna khe Poschim Bongoni borok mangnai. Kintu BJP rok khe phai tak sapai tamo, sara Bharatborshoni double engine sorkar oro tubuya khe develop wngya. Abo asole jumla kok, faltu kok. Phatar borok phaiwi Himanta Biswa Sarma sapai khna ble, 50,000 nokri de dega, biyang thangkha 50,000 nokri. Are thokai kok sawi sorkar phaikha. Himanta khai thokai sai klangkha, oron borok ya bo. Rom buna bo ya bono tabuk hai se. Kintu Tipra Mothani chwng warriors rok, neta rok, orono chwng achai, oro kok rwkha, orono thokai chwng manjaknai. Chwng oro borokno thokok maya. Chwng se oron borok bagwi kaham kam tang mano. Tini Himanta thokai sawi BJP ni sorkar tubukha. Assam o thokai samani promotion manwi tongkha, mukhyamantri wng tongkha bai. Nwng bono kun khai mannai tini? Ghar ghar mein sushason, tamni sushason, sabono tam rwkha? 50,000 chakri to dure thak, 5,000 borokno borok chakri ri maliya. Kintu ADC haphango chwng achugwi thaching chini borok gwnang MDC saka, 1200 jon ADC police tlangnani a bill no chwng pass khai tini ready chwng hai. Ebong aswk bai thakya ko, jodi chwng taklai thansa tongwi haphango achugwi mankhai, atta zonal no chaloknani bagwi char battalion Tiprasa police chwng niyok khainai, chwng bwthangwi tongnai. Norok nukha na, ADC rang kwrwi, puisa kwrwi, sushason kok sao, chwng 32,000 kombol pai blanket bitoron khaio. Ar sushason sanai kokrok gamsa kaisa phai tini nongno baknani bong khomota kwrwi, borok sushason kok sai tongo. Bini bagwi takhuk chwng, chwng thansa ma tongnai, thansa tongkhe je tini kwbangma elakao, আমি কেউর বিরুদ্ধে বলছি না, kwbangma elaka general swnam sibjak bai khe, Botoli, Boltoli sibla omo, Bwrwiphang tola swnam sibkha. Moni bagwino tini thansani kok bubagra sao. Omo kuno Congress, BJP chwngno yapharwi rimaya hai se. Chwng thansa tongkhai se. Mo Botolino tawaisa Boltoli swnamjaknai. Mo tawaisa Greater Tipraland no khopjaknai. Bubagrani je dabi abo tamo? Greater Tipraland abo tamo? Bortoman ADC elaka ebong ADC r baire chini Tiprasarok je je jaga tongo, a jagano twi si chini Greater Tipraland wngnai. A Greater Tipraland wngkhe to Boltolini borok bo khopjaknai. Mo kokno se chwng ma sanai. Ebong taklai chwng naikha wansarok BJP rok kharnani kuno lama kwrwi. Mohanpur seat chwng Bidhan Sabha nagen sawai se. Panisagar, Kalyanpur, Majlishpur, Matabari, ei somosto general seat Tipra Motha taklai dokhol khainai no khainai hai se, tei yoknani lama kwrwi hai se. Chwngno thokokha borok. 17,000 borok Tiprasa voter. MLA bo buini dophani borok. Oro Ramchandra Ghat o jara wansa voter khlainai rok. Borok sio taklai oro Tipra Motha chirinai. Tarpore bo BJP ni flag kai borok BJP party khai tongo. Chini borok ase hajare bijare jekhane general seat o chini 17,000, 18,000 voter. Chwng taklai thansa khlaiwi jobab rwnai, 34 theke 38 ta seat chini phainai, kirinani kuno kok kwrwi, BJP jeswk phano rang twi oro phaithung. Tei kaisa kok ang sai pai rwnai, chakrini bagwi chini somorthok rok chwngno phone khaio, chakri rwna nangnai, chakri tongo, der mas jodi chwng thansa tongwi, Tipra Mothano jitini mankhe, Bubagra bo sao, chwngbo sao, 40,000 Tiprasani backlog 1 bochor bisingo chwng puron khai chwng phunuknai, Tiprasani chwng chakri rwnai. Tubuni no khomota tubuna nong thani se, boktita kwbang ri kuno labh kwrwi, thansa tongdi, Tipra Mothano jiti ridi, Bubagra bai logi rilaidi, Greater Tipraland tubunani chobano kwrak khaidi, bwswk kok sai lanani kok oro mwthak sinai, Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.